Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in Mate a lian 13, a neu 10 pan 17 ciang ahi hi. Hih sungah i lungngaih khop ding ka tel Lai Siangtho mun in, ahi zongin note mit in mu in na bil un za ahih manin a hampha mahmah na hi uh hi, cih Topa Jesu kammal le amaute in en en napi-in mu thei lo uh a, ngaingai napi-in za thei lo, tel thei lo uh hi. Ahih manin thungentehna zangin thu a gen ka hi hi, cih Topa Jesu i kammalte i nuntak nadingin ngaihsun ciat ni. Leitungah mi hampha i cih kuate ahi hiam? Tuni Lai Siangtho sungah note mit in mu in na bil un za ahih manin a hampha mahmah na hi uh hi. I mit in bang mu ahi hiam? I bil in bang za a eite hampha i hi hiam? Leitung thu le late muhna hang hi loin, leitung thuthang thu hoih lote i bil tawh zakna hangin a hampha kihi lo a, Pasian i vangliatna le Pasian thu a kigente i zakna, i bil le i mit in thupha ngah a, eite zong a hampha mihingte i suak hi. Topa Jesu i vangliatna mu a, Topa Jesu i gupkhiatna thu a za pen mi hampha penpente i hihna a kilang ahi hi. Topa Jesu i vangliatna a mute pen a leitung nuntak zia uh hong kikhel hi, hong kilamdang hi. Leitung lungsim pan kha lam hong thupisak zaw uh hi. A leitung pumpi, a pilna, a siamnate, a hun a naite Pasian a ding hong zang ngam uh hi. A nuntakna uh pen Pasian a ahi hi cih hong thei khit ciangun midangte tungah zong Pasian hong itna bangin hong it thei uh hi. Topa Jesu i gupkhiatna thu a zate ahih leh leitungah bangbang a thuak zongin lungnopna le khamuanna tawh om den uh hi. Kong it thuzui nu le pate, eite in Pasian thu tulai bang hileh online tung pan Pasian thu kigen ziahziah hi. I ngai hiam? En napi-in i mu kei hiam? Ngai napi-in i za kei kha hiam? Tulai mi tampite in ah en napi-in a mu lo kitam a, ngai napi-in a za lo kitam hi. Pasian thu tawh kisai-ah eite kithadah a, Lai Siangtho in ah nei napi-in ah, Lai Siangtho mu napi-in ah sim nuam lo. Pasian thu a kigente, online tung pana a kigente zong thei napi-in ah ngai nuam nawn lo mi tampi om hi. Ahih leh bang hang tua dan lungsimte kinei ahi hiam? Bang hang hiam cih leh ei leitung mite in ah i kha langsang in ah leitung thu in hong zawh hang ahi hi. Leitung a thupiangte khempeuh kithei hi. Gal le sa piakna thute khawng, leitung a thu hoih lo buaina thute khawng ciangin ah kikan hi. Ahi zongin ah i kha nuntak nading, kha an vakna ahi Pasian thu le late eite in i ngai nuam nawn kei hi. Pasian i hong piak hih i mit amah i muh kik nading ahi hi. Hong siampa i muh nading ahi hi. I bil ama i thute i ngai nadinga Pasian pan hong pia ahi hi. Pasian in hong pia ahi hi. I kam mi gensiat nading hi lo, kamsia lawh nading hi lo, mi ko nading hi lo a, i kam le i lei Pasian i phat nading hi zaw hi. I khut i khehte in ah gamtat hoih lohnate gamtatna ding hi loin Pasian a dingin ah nasep nading i khut le i khehte ahi hi. I pumpi mahmah zong eite in Pasian i ap kik ngam ding, i nuntakna Pasian hong pia ahih mah bangin ei a hi lo ahi hi. Hong piapa i deihna tawh kituak a i pumpi i zat ding kisam hi. Thuzui nu le pa, u le naute, hih i pumpi Pasian hong piak i nuntakna le i pumpi pen ei koidan i zang hiam cihna tungtawnin ah minam hampha i hih le i hih loh kikhen thei ahi hi. Colossian a lian 3 a neu 25na sungah, a man loin a gamtate in ahih leh a gamtatna bangun thuak ding uh hi. Pasian in kuamah deidan loin amau gamtatna bang ciatin thu a khen ahi hi. Korin masa a lian 6 a neu 19 pan 20na sungah zong, na pumpi uh Pasian in a hong piak, note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lamtak thei lo nei uh hiam? Note pumpi nomau in neisa hi lo a, Pasian a ahi hi. Note pen Pasian in a hong leisa na hih manun na pumpi uh Pasian minthang nading zang un, ci-in ah na gen hi. I kamte, i mitte, i bilte, i pumpi Pasian minthang nading i zang hiam? I lei Pasian minthang nading i zang hiam? Tulai online tungah i kam pen thuman le thuman lo kithei lo, thei lopi in ah mite kikona in ah kizang hi. Tua hi lo zaw in ah Pasian thu tangko nading, itna, kipumkhatnate a khang semsem nading a zang ding i hih ding Pasian deih hi. Pasian a ding, Pasian minthang nading i zat ding Pasian tuni Lai Siangtho sungah tha hong pia hi. Bang hangin ah i pumpite eite in Pasian a ding zang lo i hi hiam? Bang hang hiam cih leh, mu napi in ah, en napi in ah a mu lo, ngai napi in ah a za lo i hih man ahi hi. Tuni a kipanin ah i nuntaknate ngaihsun ciatin minam hampha i hihnate phawkin, i hamphatna tawh kituakin thupha hong pia, hong gumpa, sihna le mawhna pan hong tangkhia Pasian i deihna tawh kituakin i pumpite a zangzote i suahzawh nading khat ciat tungah Topa Pasian in eite thupha hong pia ta hen.